Mite sungah Malaysia ah hitaleh, Delhi ah hitaleh, biakna pawlpi lah min pua nuam veve, fellowship na ciang bek hi lah ci zel. Tua bangte ah sumpi le sawm a khat piakhuai hiam, piakhuai lo hiam? Sumpi le sawm a khat khawng kipiak ding lah, a kipiak ding lah deih veve. Pawlpi min lah deih veve. Ahi zongin pawlpi dan lah deih tuan lo. Pawlpi upna makai vaihawm lah om lo. Numei makai vaihawm lah om lo. A min bekin a pualam mite theih dingin kikhavana bek kikoih. Mission le ministry lah kisem lo. Pawlpi sungah dam lo, genthei haksa, lungkhamna om le lah panpihna lah om se lo. Hih bang pawlpi fellowship nate ah sumpi le sawm a khat piakhuai ding hiam? Lai Siangtho tawh kituak ding hiam? Hih dotna pen a hoih mahmah, a ngaihsuthuai mahmah thu khat mah ahi hi. Dotna a om mah bangin Malaysia khawngah ahi zongin, Delhi khawngah ahi zongin ah, ei mite a dingin ah i kipuak paihna, i lambanna mun khat hi a. Tua tengah pawlpi ahih kei leh biakinn ahih kei leh kikhopna neih loh ding lah hi thei lo. Neih dinga lah, pawlpi min puak taktak dinga lah, gentehna in EBC ci leng EBC te bek hong pai kha leh, AG ci lehang AG te bek hong pai kha leh cih dana, mikim lah huam nuam si. Ahi hanga mikim a huam cianga, mikim huam in ah fellowship ci nuam si. Ahi hang fellowship ciang bek tawh lah piang lo, sumpi kipia le lah ut si cih dan khat ahih cianga, pastor te a dinga zong thuhaksapi khat hi bilbel hi. In, ahi zonga thuhaksapi ahih hanga lah nisima i tuahkhak thu khat hi a, tua ahih manin hih dotna a ngaihsuthuai mahmah dotna hoih khat ahi hi. In, dotna hih bakpi khat sungah a nennen in ah kisehsuk in tua teng a banban in ah ensuk leng uh ding. A masa penpen ah bang ci hiam cih leh sumpi le sawm a khat, tua piak ding hong ngen pawl fellowship ah sumpi a piakhuai hiam cih hi masa phot ding hi. In, a pawlpi dan khat min kituangsak nuam in ahi hang fellowship bek hi e ci-in mikim kaikhawm in ah doctrine gina zong nei lo. Tua ciangin ah panmun gina cih bang zong om lo. Tua ciangin ah kipawlna thukhun tuamtuam, bylaw tuamtuam cih takpi zong om men lo a, kikaikhawm henan pong ding cih dan ciang khat tawh om. Tua ahih manin tua fellowship munte ah, sumpi ahi zong sawm a khat ahi zong piakhuai diam cih a dotna hi masa hi. Lai Siangtho i et ciangin ah nipi, kal khat ah ni masa ahih kei leh tua en nipi ni ciang, tua nipi ni, nekkhawm ne dingin na kikaihkhop uh teh sumpi dong ding ci-in ah sumpi donna zong hong gen hi. In tua banga hihna ah ahih leh thu um mite i kipawlkhopna, thu um mite i nekkhawm nekkhopna, ahih kei leh a tomin ci leng pawlpi ah sumpi a kidong hi a, pawlpi pua ah tua dana sumpi donna lian Lai Siangtho in bel hong gen lo hi. Cimawh huhna a kipan na hoih sep ding ahih leh nisima i sep ding hi a, ahi zongin thu um mite kipawlkhawm a piakkhopna tawh kipawlkhopna lak le na sepkhopna cih tawh kisai lian ah ahih leh pawlpi a piak ding mah ahi hi. Sawm a khat zong, a sawm a khat mah a pia tenten ci ni, tua dante in ah pawlpi mah, Thuciam Lui lai Malakhi ah, ka biakinn ah ci ahih teh biakinn mah hong paipih un a ci tantan om in ah, ahi zongin ah kei upna lian bangah, sawm a khat, Thuciam Thak ah sawm a khat hong kal hi loin i vek a hong kal, a hing biakpiakna hong kal ahih manin ah tua vai lian tua ci koih in tua fellowship omna ciangah sumpi khia diam cih dotna tua tawh kisai ah en lehang, a koi tengah khia ding, a koi tengah khia lo ding cih lian, i gen sangin ah, Galati a lian 6 a neu 6na ah hong gen pen hih tengah ultungsak leng ut ing. Tua tengah bang ci hiam cih leh Galati a lian 6 a neu 6na ah Pasian thu kihilh mipa in a hilh mipa tawh na hoih a neih khempeuh zangkhawm ta hen ci. Pasian thu hong kihilh leh hoihtaka Pasian thu hong hilhte tawh hih na thuphate zangkhawm in, gentehna in ah Pasian in nang pilna hong piak leh pilna zangkhawm in, sum hong piak leh na sumte zangkhawm in, mate na thuphate Pasian thu hoihtak hilhte tawh zangkhawm in ci ahih manin, hih fellowship ah, ahih kei leh Malaysia ah, Delhi ah fellowship nei a i kipawlna ah Pasian thu hoihtakin hong kihilh leh hong hilhte tawh i thupha sante i zatkhop ding Pasian deihna hi cih tua kigen nuam hi hang. Hih ka sumpi hi ahi a, hih ka sehsuah ahi cih bang i piak lian tua pen thu khat ci ni in ah, pawlpi hi kei ciah i piak nop kei leh zong, ei thu ci mai ni. Ahi zong thu um mite i sep loh a phamawh thu in ah bang hiam cih leh Pasian thu hong hilhte tawh i thupha sante i zatkhop ding. Ei bek in ah, ei thupha sante hum veuvau in amau hong hawmhawm in, en ei a hawm ngei lo cih pen Pasian deihna hi lo hi. Korintu masa a lian 8na bangah en lehang, a lian 8 le 9 en to suak lehang bang ci hiam cih leh, kha thupha, Paul in ah, kha thupha kong vak uh hi, kha an kong vak uh hi, kha an hong vakte tawh hih leitung thupha taksa an i nekkhop, ahih kei leh kha an hong vakte tungah hih taksa an hong a pia kik, piak kikna pen lian lua hiam, ahih kei leh haksa lua hiam? Haksa peuhmah lo hi. Tua pen thu a haksa hi lo hi. A cihnopna Paul in ah, kha an hoihtaka hong vakte taksa an i piak pen ahi lo ding bek hi lo in ah tam lo het lo hi cihna hi. Kha an hong kipia pen gentehna bang a sumin tuat pong leng, kha an hong kipia pen teng 1 ahih leh taksa thuphate i hop kik pen teng 1 cin zo ngei lo. Bang hang, thupha veve lakah kha thupha pen lianzaw, a tawntunga kimang, kha an pen a tawntunga kimang ahih manin ah lianzaw hi. Tua a lianzaw thupha hong piate, tua hong luannate tawh, hih i leitung thupha ci mai ni, i leitung thuphate i hop, i hawm ding pen haksa lo hi. Tua ahih manin ah thu um mi khempeuh i vaipuak khat in bang hiam cih leh, Pasian thu hong hilhte tawh i thuphate i hawm ding, i hop sawn ding Pasian deihna hi cih tua thu masa in gen nuam hi hang. Sumpi le sawma khat kikhia ding deih veve, pawlpi paidan a pai nuam veve ahih leh pawlpi phut vet leh zong ka cihna khat om hi. Pawlkhatte na pawlpi la ci nuam lo, fellowship ci in mi kim la deih veve ahi zonga pawlpi dan a la paipih nuam veve ahih ciangah a sungah na pen kilem thei lo hi. Gentehna in ah, tui phum ciatciat ding hi a ci leh tui theh ding hi a ci ziau nih pen pawlpi khat sungah a om ding uh hi thei lo ahi ve. Ahi hanga sia tampi takten tuate gawm nuam in tua pen a hi thei khol lo ding na pawlkhat i gawm nop ciangin ah zong buaina tam a, a tawpna siate in ah dinmun kician cih bang nei lo in ah, palak mangin, a kici peuhpeuh hi sa in tua bangin ah, ginat lohna mahmah khat a kipatna zong suak thei hi. Tua ahih manin ah, siate in ah zong tua dan a mu i hih leh ci ni, pawlpi gina, pawlpi ngiat mah hi in, pawlpi kalsuan ding dan man kalsuan in, pawlpi sep ding teng mah sem pah lehang hoih penpen dingin ah ka um hi. Pawlpi dan a deih, tua hi in ah, hih banga pawlpi la a ci nuam pian ahi hanga la, pawlpi la a ci taktak lo, fellowship a cite i haksatna zong bel thu khat pan i muhsak ding zong bel thupi veve maw. Bang hang i ci hiam, mi tua i kile mi ngah lo ding ci khawng mate, a tuamtuam mah om ahih manin amau ki a dingin ah zong bel haksatna om hi a, ahi zongin ah, dinmun kician mah nei lehang vai tampi tak siang zaw le, khasiatna zong kitawm zaw a, tua ciangin ah pawlpi hi le pawlpi bang kalsuan leng Pasian minthang zaw hi cih tua a kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah hih tengah dotna khat ah, upa makai vaihawm la om lo ci. In pawlpi pawlkhat pen tua dan a kipawlna ci ziau in sia khat om ziau in ah, a dang teng khempeuh a siapa viven van in a van zawh tantan. Tua ciang bek tawh a om mah hi. In fellowship ahih leh zong tua ding mah zong hi mai lel in cin, kuamah zong kipia zo lo ding ahih teh. Ahi hang pawlpi ahi a le pawlpi i cih ciangin ah i veka i ki-commit-na, i veka i kihelna ahih manin tua sungah sia a om mah bangin ah upa zong a om ding Lai Siangtho hong hilh ahi hi. Tua hi in pawlpi ahih leh Lai Siangtho banga kalsuan ding hi a, sia om ding, upa om ding a, tua bangin ah kalsuan ding ahi hi. Tua ciangin ah hih dotna dang khat leuleu ah nupi makai cih bang zong om lo ci. In a en pen in ah pawlpi ahih leh upa om ding, nupi makai, khangno cih khawng om ding cih dan ngaihsun hi in cin. Hih tawh kisai lian ah ahi a le Lai Siangtho ah pawlpi sung nupi makai cih bang, nupi kipawlna cih a tuam ah om lo hi. Hihte pen i phuahtawm hi lel hi. Lai Siangtho sungah office nih bek om a, tua pen siate le, siate ci ni, tuucingte ci mai ni maw. Siate le upate. Hihte gel bek Lai Siangtho in hong gen hi a. Numei makai, khangno makai cih mah a tuamtuamte pawl pen i phuahtawm hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua i phuahtawm tuamtuamte pen Pasian minthan zawk nading ahih leh hoih a, ahi zongin kidemna peuh, kilemlohna peuh a piang ahih leh tuate zong a vekin phiat suk lel ding ahi hi. Tua hi in sia le upa tua tawh kalsuan ding Lai Siangtho deihna hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah mission le ministry kisem vet lo ci. Hih tawh kisai ahih leh pawlpi i hih leh pawlpi i sep loh a phamawhte lakah khat in ah mission nasepna ahi hi. Tua hi in mission i sep nop kei leh pawlpi zong kipat vet loh zawk phial ding hi ding a, pawlpi i sep loh a phamawh thu pawlkhat lakah mission zong kihel ahih manin ah pawlpi in i din leh mission zong i sep hamtang ding kul hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Pawlpi sungah damlo gentheite, haksate, lungkhamna omte zong panpih lo ci. Tua zong khialhna khat hi ding hi. Sum le pai ah bangzah ciang tawh ci a, sum le sum kipia den ding cih bel thu khat hi in cin. Ahi zong pawlpi khat i hih teh pumpi khat, ci le sa khat, Jesu pumpi sunga i omte i hihna a kilat theih nadinga local pawlpi a ding i hih manin ah tua pawlpi sungah ki-itna om ding a, pawlpi sungah kihuaina, kidonna om ding hi. A dahte dahpih kul ding a, a nuamte nuampih kul ding a, haksate zong a ci thei zaw deuhte in huh kul ding a, tua ciangin ah lungkhamna tuamtuamte zong puak kipuakpih a kul ding ahi hi. Tuate ah kikin vet lo cih pen pawlpi kalsuan zia a man lo ahi hi. Tua hi in Thuciam Thak khit tua pawlpi masa hun lai, bawlsiatna a hat hun lai sunga pawlpite bang a pualam mite in ah bangci dan khawng lo sam uh hiam cih leh, sisan a dawnte khawng ci, nek khawm a nekna uh pen amau pualam mite in sisan a dawnsa, sisan a dawnte, ahih kei leh misa a nete khawng ci uh. Tua ciangin ah lasate zong ci uh hi. Tua ciangin ah a ki-itte ci se uh hi. A ki-itte. Khat le khat a ki-it, a kikhual, a kidom, a kikom ngiatte ci-in ah a pualam mite in tua bang ang theih ahih manin tuate i kepsuak ding hi a. Topa Jesu in ah note na kikhop vua le ka nungzui na hih lam uh mite ang thei ding hi ci lo hi. Praise and worship na bawl vua le, na lam vua le, na dian vua le ka nungzui na hih lam uh hong kithei ding hi ci lo hi. Note sumpi tampipi na piak vua le ka nungzui na hih lam uh hong kithei ding hi ci lo hi. Thudang tampi tak gen lo a Topa Jesu in ah khat le khat na ki-it vua le ka nungzui na hih lam uh mi in hong thei ding hi ci bek hi. Tua hi in tua itna pen pawlpi sungah a om loh phamawh a, a om kei a le tua pawlpi ah ei om kha hi le a khial i hi ta hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a tawpna ah, hih bang kipawlna ah sumpi ahih kei leh sawmkhat piakhuai hiam? Fellowship ciang bek ahih leh piakhuai ci-in pawlpi sunga, pawlpi i support danin ah support kulin ka um kei a, ahi zongin Pasian thu hong hilh ciatciat om ahih leh Pasian thu hong hilhte tawh i thuphate i hawm ding Pasian deihna hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.